La primer chispa de una carrera profesional trabajando con la manufactura de metal y soldadura la han encontrado decenas de jóvenes en este campamento de verano, donde los sopletes, los cascos y la creatividad los motivan a abrirse camino en esta industria. Este campamento está dedicado a estudiantes de preparatoria de 14 a 17 años del sur de California, mujeres y hombres que están interesados en una carrera técnica. Y este programa está con la Asociación de Fabricación en colaboración con College of the Canyons. Son casi 30 estudiantes de preparatorias locales que forman parte del campamento de verano de manufactura en College of the Canyons, donde la curiosidad se ha convertido en una meta profesional. Una parte del programa los lleva a las compañías que están teniendo estos oficios para que ellos puedan conocer a las personas que ya están trabajando en estas habilidades. Desde lo básico hasta lo más avanzado, el aprendizaje se divide en varias semanas. Al terminar el campamento, los estudiantes que se gradúan de la preparatoria pueden continuar con su carrera vocacional en este colegio comunitario, una carrera en alta demanda. Hemos tenido estudiantes que han terminado esta carrera y empiezan a ganar entre $50,000 a $70,000 al año. No es nada raro que en 3 años que ellos ganen más de $100,000, dijo la administradora. Y cuando se quitan el casco para soldar, no es un hombre, sino una mujer la que solda el próximo proyecto. Pues conforme ha pasado el tiempo, casi es la misma cantidad de mujeres que hombres los que optan por ser parte de estos programas. Ellas también pertenecen a ese tipo de carreras que si ellas quieren pueden seguir estudiando y tener sus propias carreras como gerentes en estos oficios técnicos. La cercanía a Hollywood, construcción de viviendas y edificios y expansiones de calles y carreteras mantienen a estos talleres de entrenamiento ocupados, pues en muchas ocasiones aún no se gradúan sus estudiantes, cuando los empleadores ya los están esperando. I get calls daily, hey, we need your students, we need welders. And I said, well, get in line because everybody else does as well. En Santa Clarita, Julio César Ortiz, Univisión.